Ëmmerhin Chance, datt déi rietsextrem Partei, déi zu Lëtzebuerg ass, u sech e Klonebuttik ass an datt se näischt hikréien. Mär hunn aus der Oppositioun eraus, als déi klengsten Oppositiounspartei, et fäerdeg bruet, eis Verfassung ze änneren. Sympathien hate fir de Krich. Dräimol däerft der roden, ween dat war. Et sti Saachen dran an där Äntwert, déi einfach net richteg sinn. Dat heescht, do gëtt gelunn. Jo, mee wee fänkt un iwwer dech? Bon. Voilà, Marc, wéi geet et? Ma mir geet et ganz gutt. Mir hunn e puer spannend Saachen ze erzielen. Et ass villes geschitt a leschter Zäit. Do ass och e klengen Erfolleg nach eis matzedeelen, wou vläit nach e puer Leit net matkritt hätten viru kuerzem. Jo, ech willt awer vläit ufänken, David, andeem ech eisen Nolauschterer, innen villmools Merci soen. Mir haten d'lescht Kéier nämlech e Questionnaire oder gefrot, fir e Questionnaire auszefëllen, well mer eise Podcast veränneren, verbessere wëllen. An et hu wierklech immens, immens vill Leit geäntwert. Mer sinn amgaang, dat alles opzeschaffen. A mer wäerten och ganz deemnächst mat den Ëmsetzunge vun deem, wat eis Nolauschterinnen eis recommandéiert hunn, dann dann och ufänken. Esouwäit mir et och hikréien. Absolut. Well d'Erwaardunge si grouss un eis. D'Erwaardunge sinn entretemps immens grouss ginn. Dat huet natierlech mat der, mat der Assiduitéit vun eise Mataarbechter, innen ze dinn, déi, déi net midd ginn, probéieren, do dat Bescht draus ze maachen. Voilà. An esou, an dann dofir si mer jo och do, well d'Leit wëllen anscheinend wëssen, wat mir esou ze soen hunn, wat an der Chamber geschitt. An da fänke mer direkt un. Ech mengen, mir kommen net derlaanscht. D'Verfassung zu Lëtzebuerg ass geännert ginn dëst Joer, viru Kuerzem, virun iwwert enger Woch ongeféier elo. An dat war wéinst enger Proposition de modification constitutionnelle, déi s du am Numm vun déi Lénk virun zwee Joer ongeféier deposéiert has. Et ass jo ganz einfach dorëms gaangen, datt Lëtzebuerg als zweet Land op der Welt u sech d'Recht oder d'Fräiheet op de Schwangerschaftsofbroch unerkennt. Voilà, an dat war schonn eng spannend Sëtzung. Baussent der Chamber war et och spannend, mee Wéi hues du dat erlieft? Jo, also deen, wéi s de richteg gesot hues, dat war jo e Prozess. Dat heescht, mir hunn am Mee 24 hu mer dat Ganzt deposéiert. Dunn ass an dann d'Kommissioun gaangen. An der Kommissioun ass gesot ginn, komm mer froe méiglechst vill Avisë vun Acteuren aus der Zivilgesellschaft. An déi Avisë sinn och alleguer erakomm. Se ware bis op een alleguer wierklech mega positiv. Mär hunn entretemps och mat ganz villen Organisatiounen Geschwat, dat ass dann déi Avisen och gaange vun der Salariatskummer, also vun deenen, déi déi schaffend Leit vertrieden, bis hin iwwer den nationale Fraerot, iwwer Amnesty International, Site Fraen an Gender, Planning Familial, alleguer waren se mega begeeschtert an hunn, mengen ech, fäerdeg bruet, sou an deenen bal zwee Joer esou eppes wéi eng eng gesellschaftlech Dynamik ze declenchéieren. Mir hunn dat och als Lénk probéiert natierlech ze ënnerstëtzen, och an an eisem Verständnis als Mouvement, dat heescht als alles dat, wat ausserparlamentaresch ass. An do ass et dann wierklech ëmmer méi dozou komm, datt dann och bemol de Staatsrot gesot huet, Mee gréng Lut, fuert duer. An du war et dann elo esou wäit, datt an der Chamber et zur Ofstëmmung komm ass. An et muss ee soen, datt 48 Leit vu 60 hunn dofir gestëmmt, 6 Leit dergéint, zwou Enthalungen a 4 Deputéierten, oder 3 Deputéierte mengen ech, waren net do. Dat heescht, et ass eng iwwerwältegend parteiiwwergräifend Majoritéit entstane fir eis Propositioun, awer och, se ass entstanen och, well eben eng gesellschaftlech Mobiliséierung virdrun war. An dat war e ganz staarke Moment och. Fir fir eis zwee, mär sinn awer elo och schonn eng Zäitche souwuel an der Chamber wéi awer och Grënnungsmembere vun déi Lénk. An déi éiweg Fro, déi mer gestallt kritt hunn, Jo, mee wat kann een dann zu zwee bewierken? Hei ass eng Äntwert, Mär hunn aus der Oppositioun eraus, als déi klengsten Oppositiounspartei, et fäerdeg bruet, eis Verfassung ze änneren. Op esou engem mega wichtege Punkt wéi d'Verankerung, d'Stäerkung vun der, vun de Rechter vun de, vun de Fraen, déi iwwerall op der ganzer Welt bäi deem faschisteschen Tsunami, dee mer grad erliewen, iwwerall a Fro gestallt ginn. A mär hunn dozou bäigedroen, datt eist klengt Land op där Säit vun deenen ass, déi Resistenz maache géint d'Trumpen an d'Putinen vun, vun dëser Welt. An dat ass, dat ass schéin, dat war e ganz, ganz, ganz schéine Moment. Dofir, et ass wierklech net symbolesch, esou wéi dat heiansdo verschiddener wëllen duerstellen, well et ass awer eng Verfassung, déi geännert gëtt. Mir hu 40 Deputéierte gebraucht vu 60, zwee Drëttel. Dat heescht, fir et erëm eng Kéier ze änneren, bräicht ee erëm eng Kéier 40 Deputéierte vu 60 an net just 30. Kéint jo geschéien. Anscheinend zur Zäit ginn et net genuch Deputéiert, déi d'Ofdreiwungsrecht iwwerhaapt wéilten a Fro stellen, mee et sinn der vläicht zur Zäit 5, déi deem net ganz positiv géigeniwwer stinn. Mee dat ka jo nach änneren. Nee, an duerfir ass et, mengen ech, wichteg, datt et dann an der Verfassung steet, well mer gesinn an anere Länner, wéi séier et goe kann. Also an den USA ass och zënter de siwwenzeger Jore geduet ginn, dat do ass, dat do ass en, dat ass en Urteel vun de Supreme Court, méi kann net geschéien. A mer gesinn, datt et awer konnt iwwerlaf gi, ënnerlaf ginn ënnert der éischter Trump-Regierung schonn duerch Nominatioun, politesch Nominatioune vu Riichteren, déi bemol eppes invalidéiert hunn, wat wat an de siwwenzeger Jore geschafe ginn ass. An da geet et ganz séier. An dat, wat an den USA geschitt ass, mir hu esou vill, esou vill Témoignagen driwwer, datt Staaten quasi déi Woch drop alles erëm agestrengt hunn, Vergewaltegungsaffer hunn net dierfen ofdreiwen, et huet missen akut Liewensgefor fir fir d'Mamm noweisbar sinn, wat a Polen zum Beispill, wou dat och réckgängeg gemeet ginn ass, dozou gefouert hunn, datt d'Dokteren sech net méi getraut hunn ze operéieren, souguer a Fäll vu schwéiere Mëssbildunge vum Fötus, an gewaart hunn, datt eng akut Liewensgefor fir d'Fra besteet, andeem eng Bluttvergëftung festgestallt ginn ass. A verschidde Fraen hunn dat net erlieft. Dat heescht, mer gesinn, wéi krass a wéi séier et ka goen, wann déi Rechter net anstänneg geschützt sinn. Jo. Well et ass jo och ganz praktesch, wann dat Recht an der Verfassung ass, da muss de Stat dofir suergen, datt et kann ausgeübt gëtt, oder déi Fräiheet eben, datt déi kann ausgeübt ginn, well deemno wéi kann een jo eng Gesetzgebung hunn, déi et erlaabt, mee dann huet een Hürden oder eng Regierung kann Hürden aféieren. An Italien ass dat och e bëssen esou de Fall mam Meloni an esou. Dat heescht, datt awer do awer mussen Strukturen do sinn, fir datt Frae kënnen hir Schwangerschaft ofbriechen. Jo, an et ass effektiv, et ass scho vill diskutéiert ginn, Fräiheet oder Recht, wat ass, wat ass, wat ass méi, wat ass manner. Den, ee vun de Käpp, de Paul-Henri Meyers vun der Verfassung huet, dee vun der csv ass, huet ganz einfach op de Punkt bruet, Ouni Recht keng Fräiheet. Dat heescht, eng Fräiheet implizéiert automatesch Recht, well soss hues de déi Fräiheet net, wann s de se net invoquéiere kanns. An dat war, dat war schonn ganz grouss. A mer hunn awer och gesinn, och an der Chamber, datt et och Kräfte ginn, déi massiv do dogéint sinn. An dat ass erëm eng Kéier d'Bewonnerer vun den Trumpe, vun de Putinen, nämlech d'ADR, déi zu fënnef, alle fënnef dergéint gestëmmt hunn, fir et an der Verfassung ze verankeren. A wou ee gesäit, déi Gefor ass duerchaus real. An an anere Länner, an Däitschland hu mer gesinn, wéi séier et ka goen, wa bemol esou déi Kräfte méi staark ginn, datt da bemol och esou klassesch konservativ Parteien ufänken ze falen. An een nom anere mierks de da bemol esou, Erfreck, se hunn zwar am Fong keng Majoritéit, mee den Drock ass esou grouss, datt awer och dann konservativ Deputéierten ufänken, dee ganze Faschoblödsinn matzedroen. Zur Zäit ass et berouegend ze gesinn, datt se awer ganz isoléiert sinn. Also d'ADR huet sech isoléiert. Si hu behaapt, mir giffen d'Gesellschaft spalten. Dovunner huet een net vill gesinn. Hu mer Maniffe gesinn, sinn d'Leit op d'Strooss gaangen, massiv géint, datt dat Recht an d'Verfassung geet. An dann haten se och nach eng debil Motioun deposéiert fir e Referendum. Si wollten dann onbedéngt e Referendum a leschter Instanz maachen an hunn da gesot, jo, d'Regierung misst dat organiséieren. Mee do gesäit een, wéi wéineg si sech fir wierklech fundamental demokratesch Froen interesséieren. Nämlech an eiser Verfassung ass dat geregelt an et ginn zwou Aart a Weisen, wéi s de kanns eng Verfassungsännerung zu engem Referendum bréngen. Dat eent ass, Du gees Ënnerschrëfte sammelen, do brauchs der 25.000, dann muss e Referendum gemeet ginn. Oder awer du fënns ee Véierels vun den Deputéierten, 15 Deputéierten, déi dat giffen ënnerschreiwen, an da mëss de, dann da kann, da muss e Referendum gemeet ginn. Mee se ware souguer ze blöd, einfach dat ze kucken, wéi et geregelt ass, an hunn einfach do gesot, jo, d'Regierung soll dat maachen. An dat geet net. Dat ass Stricto sensu esouguer verfassungswiddereg, wat d'ADR proposéiert huet. Duerfir huet jiddwereen och kapprëselnd dat Ganzt, dat Ganzt ofgeleent. Dann hu mer wéinstens ëmmerhin d'Chance, datt déi rietsextrem Partei, déi zu Lëtzebuerg ass, u sech e Klonebuttik ass an datt se näischt hikréien. Dat sees du gutt. Si solle weider esou féieren. Ja, mä eis, eis Ënnerstëtzung hu se. Voilà. Mee et war net just an der Chamber och eppes lass, et war och nach baussen. Do war et awer och e bësse flott. Mir haten Live-Viewing. Genau, mir haten eng eng Live-Iwwerdroung organiséiert an och en Appell gemeet an et si wierklech vill Leit komm op engem Dënschden Nomëtten, Leit déi sech entweder fräi geholl hunn oder déi effektiv fräi haten. Et waren, ech mengen, eng 70, 80 Leit iwwert den Nomëtten, déi eise Livestream virun der Chamber verfollegt hunn, kommentéiert hunn. A virun allem riseg gefeiert hunn, wéi herno de Vott da vum Chamberspresident proklaméiert ginn ass, 48 Leit, wéi gesot, déi derfir gestëmmt hunn. An dat war eng immens schéi Stëmmung. An du hues, du hues schonn iergendwéi gemierkt, datt s de effektiv grad am Gaang bass, e bësse Geschicht ze schreiwen. Genau. A perséinlech war ech ganz, war ech och ganz frou, well ech hat deen Dag Gebuertsdag an dat war mäi Kaddo u sech fir meng 27 Joer, war dat eng ganz agreabel Saach. Jo, jo, an bah, et muss een der Vollstännegkeet halber, et war och, du hues virdru gesot, d'Gesellschaft war net gespalten, et war net wéi déi Kéiere virdrun, 78 oder 2014, datt riseg Maniffe probéiert ginn ass ze organiséieren. 2014 war et nach esou, datt och erëm eng Kéier d'ADR belsch kathoulesch Fundamentalisten embauchéiert huet, fir Särg, Kannersärg virun d'Chamber ze leeën. Alles dat huet dës Kéier net stattfonnt, et war e kleng Grippelchen, eng hallef Dose Leit do, déi gebiet hunn an déi awer och dee Moment, wou se gesinn hunn, datt se an der kompletter Ënnerzuel sinn, sech iergendwann eng Kéier vum, aus dem Stëbs gemeet hunn. Jo, däerf een och net vergiessen ze soen, also deemools déi belsch Organisatioun, déi elo a Frankräich sech exportéiert huet, Civitas heescht déi, dat, dat sinn hire Leader ass e grousse Bewonnerer vum Salazar. Dat seet schonn emol alles. Also dat sinn awer déi Leit, mat deenen d'ADR ze dinn huet, mat Faschisten u sech, ganz kloer. Et huet een och gemierkt, Et ass net just e Klonebuttek, mee si sinn och nach feig. Ech schwätze vun der adr nach ëmmer. Dat heescht, si waren net capabel, si hunn der csv virgeworf, net méi konservativ ze sinn, net méi chrëschtlech ze sinn an iwwerhaapt fir d'Ofdreiwung ze sinn. An da si se awer opgefuerdert ginn, e puermol ze soen, Mee sidd Dir dann géint d'Ofdreiwung? An do war hir Äntwert guer net kloer, well wahrscheinlech ginn et och vill ADR-Wieler oder Leit, déi se wëllen erreechen, déi awer och u sech den Zäit vun der Geescht verstanen hunn a fir d'Ofdreiwung sinn. Dat heescht, si geheien engem eppes vir, si wëllen net richteg soen, datt se dogéint sinn, mee si wëllen awer net dofir stëmmen, well se iergend e faulen Trick wëlle maachen. Also dat ass hir Aart a Weis, Politik ze maachen. Mee ëmmerhin huet d'kathoulesch Kierch fir dech gebiet. Dat war e ganz schéine Moment. Dat war owes, also méindes owes, de Vott war jo dënschdes, hunn ech dann e Message kritt, op Facebook gesinn, datt d'kathoulesch Kierch e Post gemeet huet a gesot huet, se giff dann fir mech bieden, fir déi, déi à l'initiative vun deem Projet sinn. An datt se giffe wënschen, datt den Hellege Geescht giff iwwert mech kommen. Duerfir, also mer si frou, datt et awer gaangen ass, wéi et gaangen ass. 48 Ja-Stëmmen, esou ass dat an enger Demokratie. E groussen Dag fir, fir d'Fraerechter. Voilà. Mir ënnerbriechen de Podcast fir e kuerze publicitäre Message vun eisem Sponsor, dem Finanzminister Gilles Roth. Jo, wosst Dir schonn, datt de Gilles Roth deen eenzege Minister am Kabinett Frieden-Bettel ass, deen net konstant iwwert seng eege Féiss trëllt? Experte soen, seng Steierklassereform wier super beléift, well se no Steiergerechtegkeet kléngt, ouni datt se wierklech fundamental fir méi Steiergerechtegkeet suergt. Ganz genee, David. Dee Mann ass Premier ministrabel. Seng Steierklassereform lenkt an engems dovun of, datt hie fläisseg Steierkaddoen un déck Investore mécht. Dat kléngt jo super fir d'Kapitalisteklass, mee wat spréngt fir déi schaffend Leit dobäi raus? Ma guer näischt. Ausser e Lach an de Staatsfinanzen, dat déi schaffend Leit selwer wäerte mat hirem Schweess musse fëllen, wann et haart op haart kënnt. Benotzt lo de Code Steierhokuspokus fir 25 Prozent Risikoreduktioun ze kréien op ärem nächsten Risikoinvest. Méi Infos iwwer d'Steiermuggelpackunge fannt Dir ënnert www.mfin.gouvernement.lu. An op déilénk.lu ënnert dem Thema Steiergerechtegkeet. Ok David, währenddeems mer op der enger Säit e rise Succès verzeechent hu wat den IWG ugaang ass, ass zäitgläich e weidere Krich. Ausgebrach, lassgetrëppelt gi vun den USA mat Repercussiounen, déi eis mat zimlech grousser Sécherheet och zu Lëtzebuerg wäerten treffen. Och an der Chamber hu mer eng éischte Kéier driwwer debattéiert. Lëtzebuerg ass Glécklecherweis, op opgrond vun enger Motioun, déi mär mat ënnerschriwwen hunn, ee vun deene wéinege Länner an der Europäescher Unioun, déi ganz kloer d'Kand beim Numm nennen, nämlech datt et d'Violatioun vum Vëlkerrecht ass, wat do geschitt. David, du hues dozou geschwat. Jo, et ass relativ schlëmm, datt een hautzedaags nach an der Chamber muss doriwwer awer debattéieren oder kloerstellen iwwer eng Motioun, datt dat, wat geschitt ass, also datt d'Aggressioun, de Krich, deen deen d'USA an Israel géint den Iran decidéiert hunn, an och elo an der Tëschenzäit géint de Libanon u sech, datt datt een do muss erëm eng Kéier kloerstellen, datt dat e Broch ass vum Droit international. Well et sinn immens vill Regierungen, wéi s de gesot hues, an der Europäescher Unioun, déi dat mol net soen an déi u sech relativ wäit ginn. Déi däitsch Regierung notamment seet dat net, ënnerstëtzt d'Amerikaner. Déi franséisch seet och, oh mir hunn och Alliéierter an der Géigend, d'Emiraten, a mir kënnen do vläicht awer hëllefen. U sech gëtt et just déi spuenesch Regierung, déi wierklech ganz richteg Kloertext schwätzt. Well déi Lëtzebuerger Regierung, déi ass awer e bësse glëtscheg esou, well si ass manner schlecht wéi déi vun deene meeschten, well se awer seet, okay, dat ass den Droit international. An deen ass u sech, un deem däerf net gefréckelt ginn. E klengt Land huet d'ailleurs immens vill Intérêt, datt dat esou ass. An duerno Spuenien, wat ganz kloer och Mesuren ergräift an och ganz vill Kloertext schwätzt par rapport zu den Amerikaner an hinne Paroli bidden, esou wat u sech d'Lëtzebuerger Regierung och kéint maachen a wat u sech all déi aner Länner missten och maachen, wéi dat och deemools 2003 war beim Irakkrich, wou den Amerikaner wéinstens Paroli gebidde gouf. Mee bon, elo hu mer, mir haten eben eng Debatt an der Chamber doriwwer, dat war eben den zweete Mäerz. Deen Dag virdrun hate mer awer moies och nach eng aussepolitesch Kommissioun, déi gi leider net iwwerdroen. An do war den, well d'Attack ass jo iwwert de Weekend geschitt, an de Xavier Bettel als Ausseminister war do. E war e bësse méi kloer wéi an der Chamber, well an der Chamber huet de Xavier Bettel jo och geschwat, mee en huet haaptsächlech Reeseorganisateur gespillt an huet erkläert, wéi een d'Leit kann retten. D'Gréisst vun de Wallisse beschriwwen. D'Gréisst vun de Wallisse beschriwwen, déi een an e Bus ka stiechen, et cetera. Et war e bëssen e penibelt Spill. Vill Leit waren och embêtéiert. Leit vun der Majoritéit si bei eis komm an hu gemengt, Sot Dir eppes dozou, wann ech gelift. Voilà, fir d'Ambiance ze erklären. Mee a 5 Minutten hate mer scho genuch ze soen. Mee Dat war e bësse penibel. Mee an der Kommissioun, do wou keen et wierklech matkritt, seet de Bettel, Jo, natierlech, dat ass e kloert, e klore Verstouss géint d'internationaalt Recht. De Frieden war do an der Sëtzung en huet dat och esou hallefhäerzeg gesot. Dem Fred Keup, der adr ass et egal, si ënnerstëtzen de Krich. U sech muss een et ganz kloer soen, d'ADR ënnerstëtzt den Trump-Krich géint den Iran. A si sollen och elo net komme mat den Energiepräisser, doriwwer komme mer nach ze schwätzen, well esou Leit wéi d'ADR sinn dofir schëlleg, datt et zu Kricher ginn. Si, deenen ass den Droit international egal, si soen dat och wierklech. Wat e bësse méi erstaunlech ass, dat ass, datt de Fraktiounschef vun der csv dat och awer e bësse esou gesäit an den Droit international staark relativiséiert an dann awer och an där Cowboys-Mentalitéit ass, fir ze soen, mee ëmmerhin ass den Ayatollah Khamenei elo ëmbruet ginn an, bah jo, en ass ëmbruet ginn, elo ass säi Fils Guide suprême vum Iran an den Iran funktionéiert nach ëmmer, dee Staat ass aneschters organiséiert, wéi si sech dat vläicht virstellen an do gëtt et eng Resistenz. Kommentéieren dat elo net, mir wësse ganz genau, wat amgaangen ass ze geschéien. D'Amerikaner riskéieren dee Krich guer net ze gewannen an dat riskéiert nach laang ze daueren. Mee de Problem ass wierklech, datt zu Lëtzebuerg muss ee sech Suerge maachen, well awer och innerhalb vun der Koalitioun et net esou kloer ass. De Problem ass, ech mengen, si wëssen, datt dee Krich ganz onbeléift ass an der Bevëlkerung, och hei zu Lëtzebuerg, wéi 2003 de Krich onbeléift war a si si fillen sech e bësse gezwongen an där Positioun ze goen. Mee mir däerfen net vergiessen, de Luc Frieden, deen ass jo Premierminister elo an deen ass jo schonn esou laang dobäi. An 2003. Fir déi Jéngsten ënnert Iech, 2003 war de Luc Frieden och scho Minister an der Juncker-Polfer-Regierung. An deemools ware jo haaptsächlech eng Partie Länner géint den Irakkrich. Dat war Däitschland, dat war Frankräich, dat war d'Belsch. Lëtzebuerg huet och iergendwéi zu deene gehéiert. Awer et war net sou evident. Et wor gewousst, datt deemools e puer Ministeren an der Juncker-Polfer-Regierung Sympathien hate fir dee Krich. Dräimol däerft Der roden, ween dat war. Dat war den deemolege Justiz a Finanzminister Luc Frieden. Deen ale Luc. Deen ale Luc. Deen ale Luc, deen genau sou wéi de jonke Luc nach ëmmer seng al Léiften oder Däiwelen huet. Deemools war den George Bush Junior President, deen hautzedaags par rapport zum Trump als bal Weisen duergestallt gëtt, mee dat war och schonn e ganz reaktionären, neokonservativen, a säi Justizminister, also den Amtskolleg vum Luc Frieden, dat war den John Ashcroft, an dat war deen, deen Torturen legaliséiert huet zu Guantanamo et cetera an Dir kënnt nach googelen, Dir gesitt nach Biller, wou de Frieden ganz frou war, mat sengem amerikaneschen Amtskolleg vun deem empfaangen ze sinn, ze ginn. An deemools war dat och scho ganz kontroverséiert. Dofir dem Frieden net vertrauen, och wann e gezwongen ass, e bëssen ze soen, dat wat ass. Ech mengen, et gëtt Sympathien och an dëser Regierung fir de Krich. Ech fäerten och, datt dat, datt dat esou ass. Däerf een däerf ee jo net vergiessen, an heiansdo gëtt dat esou duergestallt, wéi wann s de géint de Krich wiers, datt s de dann fir de Regime wiers, deen do ass. An dat ass jo guer net de Fall. Den Iran ass e ganz komplext Land mat enger ganz couragéiser Populatioun, déi och op d'Strooss gaangen ass, déi sech zum Deel huet massakréiere loossen, fir hir demokratesch Rechter ze kämpfen. A wat den Trump mécht duerch deen doten Ugrëffskrich, ass d'Leit erëm nach méi staark deem totalitäre Regime zouzedrécken. Et ass, et ass eng Katastroph, wat do geschitt, an et ass e Flächenbrand, deen am Gaang ass, dee bal net ze stoppen ass an dee mär eben och ze spiere kréien. Et brauch een nëmmen op d'Tankstell ze goen, et gesäit ee schonn, d'Energiepräisser ginn erëm massiv an d'Lut. An deen eenzegen, deen dovunner sengersäits erëm profitéiert, ass Een groussen Exportateur vu Pëtrol, dat ass souwuel d'USA wéi awer och de Putin, dat ass Russland. Dat heescht, wat hei geschitt, ass e Kataklysmus vu Katastrophen, deen, enfin, dee sech effektiv viru e puer Joer nach net esou hätt kënne virstellen. Also fir fir d'Ukrain ass et dann an deem Sënn och net gutt, mee et ass och net gutt fir d'Iraner, dat ass ganz kloer, well de Regime, deen ass zolidd. An Däerf een och net vergiessen, datt fréier hunn d'Amerikaner nach esou gemaach, wéi wa se wéilten esou dee sougenannte Regime change maachen, datt se d'Demokratie brénge mat de Bommen an esou weider. Dat huet net funktionéiert. Deemools krute mer da jo och ëmmer virgeworf, wa mer géint den Irakkrich waren, datt mer de Saddam Hussein géifen ënnerstëtzen. Bon, dat ass näischt Neies, mee mir hu jo gesinn, wat dorauser ginn ass. Mee elo ass et awer och esou, datt a Wierklechkeet d'Amerikaner, Déi amerikanesch Regierung an d'Uewerklass, déi dominéierend Klassen an den USA an och an Israel, déi wëlle keng demokratesch Länner ronderëm sech, well demokratesch Länner ronderëm sech giff net bedeiten, datt dat op eemol Regierunge wieren, déi den USA oder Israel no der Päif giffen danzen. Si giffen no hirer eegener Päif danzen a si wiere weiderhin géint US-Imperialismus oder israelesche Kolonialismus. Sou Quitte datt se vläit dann méi fortschrëttlech wiere fir hir eege Leit. An ech mengen, si wëssen dat och zu Tel Aviv an zu Washington. Dat heescht, wat si brauchen, dat si Marionetteregimen, wéi an de Golfregiounen, déi u sech pro-amerikanesch, pro-israelesch sinn, wéi an Ägypten och, wat jo och quasi eng Diktatur ass, et cetera, et cetera. An am Iran wënschen si sech och esou e Regime mam Schah oder mat iergendengem aneren oder vläit och nach weiderhin mam klerikale Regime, a mat engem aus der Fraktioun, déi vläit méi, méi pro-amerikanesch wier, et cetera. Mä elo geet et awer net an déi Richtung, wann ech dat richteg verstan hunn, datt dem Khamenei säi Fils do un der Muecht ass an datt se u sech elo d'Verträg, déi, déi Net-Proliferatiounswaffenverträg elo gekënnegt hunn. Well elo huet den Iran tatsächlech e gutt Argument fir ze soen, mir brauchen eng Atombomm, well mir ginn einfach esou ugegraff. Also dat ass eng, eng katastrophal Situatioun. An bon, mir wäerten dohannert bleiwen. An dat huet natierlech och zur Zäit och energetesch an ekonomesch Konsequenze fir d'Welt an och fir Lëtzebuerg. Dat ass natierlech komplizéiert, dat ass net ze vergläiche mam. Mam Doud, deen d'Leit do, mat de Bombardementer, deen d'Leit do wäerten erliewen. Mee mir wëssen och ganz genau, datt ekonomesch Zesummebréch och zu weidere Schwieregkeeten, och politescher Natur, kënne féieren, och hei. Mir sinn den 13. Mäerz, mir hunn dat elo op en Dënschden, nächst Woch wäert eng Heure d'actualité stattfannen, op eis Demande an der Chamber, eeben iwwert déi energetesch an ekonomesch Repercussiounen, déi op eis duerkommen. Bis elo, d'Lëtzebuerger Regierung seet, Mir hunn nach alles ënner Kontroll, dat geet. Et ass jo esou, datt zu Lëtzebuerg, aneschters wéi an eisen Nopeschlänner, de Spritpräis, deen ass e bësse méi kontrolléiert. Do gëtt et e System, deen dat e bësse méi ofbremst. deen awer och, well dat ass eng Berechnung mat verschiddene Facteuren, ënnert anerem awer och déi Präisser op den internationale Mäert, dat heescht, dat zitt mat. Also et geet elo schonn erop an et wäert weiderhin an d'Luucht goen, manner awer wéi an eisen Nopeschlänner. An jo, natierlech si mir och der Meenung, datt et besser ass, datt een esou mann wéi méiglech Auto fiert, mee immens vill Leit hei zu Lëtzebuerg brauchen hiren Auto fir schaffen ze goen et cetera. An do muss een natierlech och kucken, och Mesuren huelen, fir datt d'Leit sech net ruinéieren. Dat sinn Urgence-Mesuren. Hätte mer eng Regierung, déi den öffentlechen Transport besser giff ausbauen, dann wär dat manner problematesch fir méi Leit, mee zur Zäit ass dat net de Fall. Et stellt sech d'Fro vum Stroum. De Stroumpräis, deen hänkt vum Gaspräis of. De Gas, dee kënnt zu engem Deel och aus der Golfregioun. Dat wäert Dee geet och erop mam Uelegpräis. Dat dauert ëmmer e bësse méi laang, bis dat sech repercutéiert op eisem Stroumpräis. Mee de Risiko ass do. Bis elo seet d'Regierung, oh, mol ofwaarden, well mir haten och an der Kommissioun doriwwer geschwat, mol ofwaarden, et gëtt e Crédit impôt énergie, dat kënne mer erëm aféieren. Mir si weiderhin der Meenung, dass allgemeng datt mer an deem Fall esou eng Plafonéierung brauchen, en Deckel, fir wat de Stroumpräis ugeet. A souwisou fuerdere mer zënter éiweg och eng Staffeléierung fir fir den Energiekonsum an och fir d'Waasser d'ailleurs, dat heescht fir gerecht Präisser ze hunn. A bis elo, d'Regierung schéngt e bëssen, jo, esou, dat ass e bësse komesch, Et kuckt een d'international Noriichten permanent, gesäit een, wat amgaangen ass ze geschéien an et lauschtert een eiser Regierung no, jo, dat ass alles nach relativ am Grëff ze halen. Dat ass net ganz berouegend. Jo, dat ass et op jidde Fall net ganz berouegend, well een d'Gefill huet, datt zimlech vill Navigation à vue am Spill wier. Et gëtt awer och en aneren, méi spezifesch lëtzebuergesche Sujet, wou een och d'Gefill huet, datt Navigation à vue komplett wier. An déi Navigation à vue verdeckt awer ganz vill Froe ronderëm Interessekonflikter an enger vun awer eiser wichtegsten Institutiounen, d'Universitéit, déi mer zu Lëtzebuerg hunn, wou et ganz grouss Problemer gi bäi der Gouvernance mat Virwërf ronderëm Mobbing an awer och Interessekonflikter. D'Uni, déi evidenterweis mat engem immens grousse staatleche Budget finanzéiert gëtt. An David, du kanns eis vläicht e bësse méi do erzielen, wou mer do dru sinn. Jo, jo, virun enger Partie Méint hate jo Chercheuren, haaptsächlech aus dem, aus der Fakultéit vum Droit, vun de Finanzen, eng Aktioun gestart, well se gewësse Saachen ugeprangert hunn, déi net funktionéieren op der Uni. Gëtt geschwat vun, jo, Favoritismus, Karriären, déi blockéiert ginn, déi net dierfte blockéiert ginn, Ontransparenz, et cetera, et cetera. Dat si Saachen, déi een ëmmer scho matkrut huet an deene leschte Joren, mee et gëtt ëmmer méi konkret. An et ass esou weidergaangen, datt u sech schlussendlech op Ufro vun enger CSV-Deputéiert, mécht d'Saach awer interessant, dem Françoise Kemp, d'Kommissioun vum Enseignement supérieur zesummekomm ass a wou de Recteur an d'Vice-Rectrice ageluede gi sinn, fir op déi Virwërf ze reagéieren. Muss ee soen, ech war relativ schockéiert, et kann een jo nach nokucken, ech war relativ schockéiert, wéi dat ofgelaf ass, zemools wéi de Recteur reagéiert op gewësse Virwërf, respektiv souguer deene Chercheure scho quasi drot oder virwerft, datt datt se datt se u sech an d'Press domadder gaange sinn, si wéilten der Uni schueden, mee u sech a Wierklechkeet läit de Problem vill méi déif. Soit, Dir krut dat schonn alles mat, et sinn ëmmer méi Leit, ëmmer méi Leit, déi sech melle bei der Press, bei eis Deputéiert och. Si hu sech dat jo och ugekuckt, wat de Jens Kreisel gesot huet, de Recteur, an dorops hin hu sech der nach méi gemellt, fir ze soen, et si vill Saachen, déi e gesot huet, déi net esou stëmmen, déi net esou stëmmen. A wann dat esou ass, da géif dat heeschen, datt de Recteur vun der Uni Lëtzebuerg Saachen den Deputéierte gesot hätt, déi net esou stëmmen. Et ass elo en Audit decidéiert ginn. D'Uni huet selwer en Audit decidéiert iwwer sech selwer duerch de Conseil de gouvernance. An dann no enger Woch, enger laanger Woch, huet d'Stéphanie Obertin, Héichschoulministesch, awer opgrond vun eisem Drock, dee mer zu puer Deputéiert ausgeübt hunn, decidéiert awer och nach en externen Audit ze maachen. Do mierkt een och, datt gewësse Ministeren iergendwéi sech net bewosst sinn, datt do iergendwéi de Wuerm am Uebst ass an datt, datt een do eppes muss ënnerhuelen. An, mee elo geet et net duer. Also mir hunn als déi Lénk och nach erëm eng Kéier de Jens Kreisel, de Recteur, agelueden an déi Kommissioun, fir en domadder ze konfrontéieren, mat deem wat e gesot huet, well an der Tëschenzäit, ech kann dat net méi opzielen, Et huet ee bal all Dag eppes Neies, wat bäikënnt, e Bréif, dee kënnt vu Leit, déi betraff sinn, an den Noriichten liese och Saachen. Also et ass e systemesche Problem, egal wat de Rektorat seet. An ech mengen, do muss wierklech opgeraumt ginn, well ech mengen net, datt et Chercheure sinn, déi der, déi der Uni schueden. Mee et schéngt net nëmme esou ze sinn, datt am Héichschoulministère d'Ministeren engem Problem nokucken an datt et, Problemer ginn, vläicht am Management, an datt Leit gemobbt ginn, gëtt eng aner Institutioun, déi och betraff ass. Jo, dat ass den CNA, de Centre national de l'audiovisuel, deen am Fong dofir zoustänneg ass, fir den audiovisuelle Patrimoine vun eisem Land ze geréieren. An déi hunn virun eppes méi wéi zwee Joer, zweeanengem hallef Joer, en neien Direkter kritt. Virdru war et och schonn eng bëssen eng problematesch Situatioun, wat d'Gouvernance ugaangen ass. An et hat ee gehofft, mat deem neien Direkter kéim do endlech e bësse Rou an de Buttik. A genee de Géigendeel ass de Fall gewiescht. Dat heescht, d'Leit si konsequent gemobbt ginn, Leit hunn dorops hin, Leit déi Erfarung hunn, Expertise hunn, hunn dorops hin den CNA verlooss, sinn op aner Plaze schaffe gaang, respektiv sinn erausgehäit ginn. Et war en immens grousse Personalchangement, déi Struktur ass fragiliséiert ginn an a funktionéiert eigentlech net méi. D'Archive waren iwwert e ganzt Joer laang zou, ënnert fadenscheinege Grënn. Den Accès fir Dokumentaristen, Szenaristen ass massiv ageschränkt ginn. Also déi Institutioun funktionéiert de facto eigentlech net méi. An du d'Spëtzt vum Äisbierg oder d'Crème um Kuch war dann dunn nach, wéi innerhalb vun am Fong puer Deeg zwou immens wichteg Ausstellungen zu Lëtzebuerg, wou Panne geschitt sinn, ganz grav Pannen an der Klimatisatioun. Do, dat ass engersäits d'Teutloff-Ausstellung, dat war e Sammler, dee seng Aus, dee seng Sammlung quasi dem CNA zur Verfügung gestallt huet. An do ass et zu rise Problemer mat der Fiichtegkeet komm. Déi Wierker si ganz staark beschiedegt ginn, zum Deel si lo nach am gaange restauréiert ze ginn. Op der enger Säit, an op der anerer Säit zu Klierf d'Ausstellung Family of Man, wat awer ëmmerhin Weltkulturierwen ass, ass plus ou moins dat selwecht geschitt. Et ass eng Pann gewiescht an an och net och do, mee do ass et virun allem esou wäit komm, datt probéiert ginn ass, dat ze vertuschen. Dat heescht, et ass esou gemeet ginn, wéi wann näischt wier. Lo kuerz sinn nach Questions parlementaires gestallt ginn an de Minister äntwert dorobber. Bon, do muss ee soen, de Minister äntwert net selwer, mee et ass natierlech de Beamten, deen äntwert an dat ass an deem Fall dovun auszegoen, datt dat deen zoustännegen Direkter ass. An et sti Saachen dran an där Äntwert, déi einfach net richteg sinn. Dat heescht, do gëtt gelunn. A mer sinn do an engem, an engem Zeenario, wat nach vill méi um Niveau Ligen, Vertuschung stattfënnt, wéi, wéi mer dat vläicht op, op aneren, op anere Plaze gesinn hunn. An de Summum dovunner war awer elo eng Kommissiounssëtzung, wou s du och derbäi waars, vun der Kulturkommissioun, wou dann d'Deputéierten dem Minister, awer virun allem och dem Direkter Froe gestallt hunn. A meeschtens war den Direkter net capabel, iergendeng Äntwert op déi Froen ze ginn. Awer wat nach vill méi schlëmm ass, an ech sinn amgaang dat elo iwwert de Weekend auszeschaffen, en huet op 3 ganz prezis a ganz konkret Froen, zwou vun eis, eng vun der LSAP, gelunn. En huet, do ass en Direkter, dee kënnt an eng Kommissioun an dee belitt Leit. An ech froe elo als Deputéierten Accès zu deenen Dokumenter ze kréien, wou ech mat Sécherheet weess, Déi noweise kënnen, datt den Direkter vun där Institutioun gelunn huet. Dat ass e Riseskandal. Weess, du muss der einfach virstellen, do, dat ass e Staatsbeamten, deen huet en Eed ofgeluet, wéi mär och, op eis Verfassung, an dee kënnt an d'Chamber a belitt, belitt d'Deputéierten. Dat ass du, du jamais vu. An ech ka just hoffen fir de Kulturminister, datt en an den nächste Stonnen an Deeg d'Kéier kritt an endlech erkennt, wéi en, wéi en awer geféierleche Mënsch en do mat deem ze dinn huet, deem een net vertraue kann, well soss muss een och dem Minister nach eng Kéier dru rappeléieren, datt och de Jean-Claude Juncker ee Feeler gemeet huet, datt en engem Beamten, an dat war dee Moment de Marco Mille, ze vill vertraut huet. A mer wësse wat mam Jean-Claude Juncker geschitt ass. Ech mengen, datt et awer wichteg ass, an et mierkt een, datt et awer eppes bréngt, wann ee fir eng ëffentlech Institutioun schafft an et gëtt ee gemobbt oder et geschéie krass Saachen an den Direkter ass en Tyrann et cetera. Et kann ee sech mellen bei Press, bei Journalisten, bei Deputéiert an esou weider. Do kann ee schonn eppes ufänken, wa soss näischt méi hëlleft. Ech mengen, déi Zäiten, wou ëmmer alles ënnert dem Teppech gekiert gouf, si mussen, sinn eriwwer a mussen eriwwer sinn. Jo, an ech mengen, datt dat och Deel vun eiser parlamentarescher Aufgab ass, d'Regierung ze kontrolléieren an hinnen op d'Fangeren ze klappen an déi onbequem Froen ze stellen, och a Kommissiounen, déi mer musse stellen, fir fir am Fong de gudde Funktionnement vum Staat wierklech kënnen kënnen ze garantéieren a virun allem och en tant soit peu normal Aarbechtskonditioune vun deene Leit, déi do schaffen. Genau.